Yang barunya kau. Ini masih kosong. Nih. Ya. Ini boleh pakai. Tidak boleh. Ini apa? Loh, kok main? Untuk kumpulkan. Main betul. Aku. Sip, coba sih tulis 3 di kolam ini. Gini. Orang disuruh nulis kok malah 2 sip, bro. bikin apa? Sudah, adik jangan ganggu kakak tadi, biar selesai. Nah, ini kita coba dulu. Abang. Mana? Bener kok. Listriknya mati dah. Enggak. Di kamarnya Mbak Isa. Di kamarnya Mbak Isa. Yang pertama kan tidak mau. Di kamarnya Mbak Isa. Bukan masalah di kamar. Sini. Udah mau. Tak mau. Waduh. Gawat nih. Cek lagi. Disingkirin dulu. Coba yang lain dulu. Waduh. Kacau. Karena di sini terang. Hah? Karena di sini terang. Ayo pindah ke sana ya. Enggak lang. Waduh. Beneran. Mana mau ya? Bodohnya nggak mau ya. Coba ambil lampu yang lainnya ke sini kak. Bolong. Aku yang coba. Kacau. Pegang. Semuanya enggak mau. Apa kan udah 2 ya enggak mau? Oh ini mau. Waduh, 2 enggak mau lah. Udah dek diem dulu deh. Mungkin lipstiknya ada lipstik. Hah? Aduh, kamu lagi orang lagi nyoba kok.
Ribut udah. Dua udah tidak mau kamu. Gini. Adik, diantar ke situ dulu nanti coba lagi. Mau kecabut. Dua nih nggak mau soalnya. Sudah lihat ke sini sudah. Tuh, Fatina, diem atau dek? Tuh. Belum. Orang masih nyoba kok. Matiin aja. Tuh, dua nggak mau. Mikir nih, apa yang pusing malah kamu main-main nih. Bismillahirrahmanirrahim. Kan dijual dong. Nggak dibungkus ini soalnya nggak dibabel. Ini dua yang nggak mau ya. Ini dua-duanya nggak mau. Lihat sini. Ini dua-duanya nggak mau nyala.